Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyang ulôn tuan muliakan Abu dan Walid, gurée-gurée ulôn tuan mandum di sinoe. Bacut, Abu, pertanyaan. Allah Ta'ala neupeugét syurga dan neuraka. Ya. Dan manusia nyoe hana berkeinginan untuk jeuet keu asoe neuraka. Ya. Keupeue meusti Allah geupeugét neuraka? Nyoe jawab pertanyaan Abu. Manusia hana galak untuk tamong neuraka. Nyang peugét manusia soe? Allah. Ka neuteupeue udeb manusia nyoe keupeue geupeugét lé Tuhan? Bak tadong mangat that muphom. Ya. Karena na teupeue lé po jih akan tagunakan bak teumpat tinggai geutanyoe na dua macam, na dua macam. Makna na dua macam niko. Meunyoe ka tapeugét saboh teumpat nyang teumpat peunampungan manusia, beuyakin teuh bak teumpat nyan na ureuëng jak beuna kulam reunang. Beuna teumpat nyan teumpat bloe-bloe rukok di dalam. Beuna teumpat parkir niko. Beuna teumpat peue laén. Nyan program nyan tipe program. Program ureuëng jak, program ureuëng peugét toko niko. Ureuëng program ureuëng peugét hotel niko. Neupeugét ureuëng lé Tuhan nyoe, teupeue nyoe keudeh, nyoe keudeh. Meunyoe nyoe keudeh, nyoe keudeh, hana peugét teumpat, sama dengan kan kon hék bak peugét duda warko, ha? Mantong nyang na ureuëng nyang galak keu nuraka, hana niko. Hana galak keu nuraka, teutapi sama dengan jih bak barang nyang hana galak. Nyak leubeh ét padit droe ureuëng nyang na galak keu maté niko. Di droe na niko. Tapi Tuhan kana ka geupeugét maté, ho tajak niko. Ka, bak jaweueb huköm akai teuma niko. Akai mantong kan tauhid leubeh dekat dengan akai daripada ngon huköm na kitab niko. Ujong lah meunyoe ka meunan, ka teupeue meunan neupeugét syeuruga lé Allah Taala, neupeugét asoe syeuruga. Sabé geupeugét ibadah lé niko. Lheueh peulahé ureuëng, bah grup-grup keudroe, nyoe icok dua droe, tamong keudeh. Sidroe tamong keudeh niko. Peue nyang wajéb, nyang wajéb, keupeue jak tham nyang salah hari niko. Meunyoe neucok lam kawan, biasa akan seucara geutanyoe biasa akan milik, keupeue meucéh jih gacok hari niko. Adak dong peue salah. Tapi meunyoe ka geupeugah aturan, keupeue meucéh jih, ijih lagée aturan. Man pakon keu manoe, ijih hana aturan. Tatanyong sikeudek nyang peugah aturan pih droe nyoe. Lôn tukang peugah, tapi nyang deuh meulawan aturan, bak lôn peue bak jih keuh nyoe. Bak lôn tukang peugah aturan nyang menyalahi, atawa bak jih nyang ureuëng keunong aturan menyalahi? Bak jih, meunyoe nan bak jih, bék lôn tapeusalah. Jih lôn peukeunong keu Tuhan nyoe. Bacut pertanyaan Abu, yaitu masalah perbedaan nabi dan rasul. Lagée nyang sab nyoe neupeugah lé Abu. Nabi, na salah lôn, yaitu geuamal keudroe teuh, keudroe. Sedangkan rasul geusampaikan kepada umat. Tapi secara lahé, nabi berarti na cit geusampai kepada umat. Pakon? Karena watée tatinjau, umat na cit nyang geuikot nabi. Walaupun geuamal keudroe, tetapi na umat nyang geuikot nabi. Hanya pakiban Abu. Ya, beutôi. Nyang pokok bunoe sifeuet kon sifeuet wajéb. Wajéb lé rasul geuteurimong dan wajéb peutroh. Ya. Bak nabi lheueh geuteurimong hana wajéb, hana wajéb peutroh. Meunyoe geupeugah sikrek dua, itu hak geuh nyan, kon wajéb peutroh, geuh nyan hana peutroh bae. Na sidroe rasul dah lheueh neujok Tuhan, bék lôn peugah keudeh, meusidroe geutan. Na nabi meuseuen, na dua droe nabi nyang hana geupeugah, tanyong Tuhan nyang hana, nyan pih hana. Jadi kon hanjeuet peutroh, hana wajéb, hana wajéb peutroh. Sedangkan bak tuboh droe jih kan geupeutrok untuk keudroe-keudroe. Beuna? Untuk tuboh keudroe. Ya. Nabi. Berarti kan na cit tabligh inan. Kon na, kana huköm. Lôn peuriksa teugantung. Setiap insan neupeugét lé Tuhan, neubi sifeuet bak jih, antée rayeuk jih na sifeuet meukeuluwarga. Ya. Geutanyoe keu na aneuk, na wajéb tapeurunoe watée nyan bak aneuk sifeuet meukeuluwarga nyan. Jeuet jih, jeuet jih, peue jeuet jih Teungku. Itulah geubi lé Tuhan bawaan nyan. Hana wajéb beutôi, bahkan jeuet geutham kan. Nyan nyang sép peugah muphom. Sehingga deuh takalon jinoe ngon kalon. Deuh. Karena Rasul ka hana lé, maka tinggai teuk ureuëng nyang cok pusaka bak Rasul. Ureuëng nyang cok pusaka bak Rasul, itulah ureuëng nyang cok pusaka aturan agama nyang neupeutrön lé Allah keu manusia. Nah, lalu kemudian, ada tacok aturan nyang neupeutrön lé Allah Taala kepada manusia, bisa jadi tacok aturan nyan bak ureuëng nyang sifat jih rasulun, bisa jadi tacok peuraturan nyan bak sifat jih ureuëng nyang sifat nabiyun. Pat tateupeue sidroe ureuëng pusaka nabi, droe nyan lheueh nabi leumé lé Allah Taala carông, tapi meunyoe tampil peue laén kira-kira jih peue tampil. Dang mantong dikeue, "Assalamualaikum," hase niko. Bék lé peugah peue laén cit niko. "Assalamualaikum," hase niko. Nyoe makam nabi niko. Tapi taeu droe nyan kiban neuduek, kiban tatiru, hana peue-peue niko. Tapi nyang sidroe teuk manusia kira-kira jih, ndeh lé neujok, sanggob memberi penjelasan niko. Cuma karena dua macam ureuëng nyoe, rasul ngon nabi beda, ureuëng cok pusaka bak rasul ngon ureuëng cok pusaka bak nabi juga beda niko. Leubeh ubit risiko ureuëng cok pusaka bak nabi niko. Leubeh raya risiko ureuëng cok pusaka bak rasul niko. Nyan na muphom. Cok pusaka bak rasul raya risiko na muphom. Padum droe dalam riwayat nabi jiuse, padum droe na niko. Nabi niko, jilét, jiuse, jipeukaru, jipeunyegok nyang ka-ka, sidroe na niko. Sidroe na niko. Tapi nyang diuse jilanya pulang balek mandum. Sidroe teungku lheueh jeuet duduek di rumoh keudroe, wirid, tahmid, sok padum droe, sidroe na niko. Tapi ka tampil di mimbar Jumaat kan, nyang tapreh. Maka risiko tabligh niko. Meunyoe gli bék keunong risiko, bék cok, bék teurimong pangkat nyan, jok pulang. Maka carông ureuëng angkat niko. Carông ureuëng angkat ngon ureuëng teurimong angkat, carông ureuëng angkat. Nyoe sinyoe ék theun. Karena ka geubah sifeuet keubai lam tuboh ék theun, geupeugah gurée nyan niko. Calon phon kon niko, calon phon kon dijih keu ureuëng di ateueh, geupeugah jantong igoe niko. Man karena na sikula jeuet keu akabari, karena hana sikula jeuet keu ureuëng EU sagai, ya, mandum beda. Nyang ureuëng EU hana ka jantong niko hana buet niko. Pat beda sama-sama jeuet meu'en di ateueh, hana tepat pih. Cuma geuh hana pui niko. Jadi tanyoe tanggap hék that, di ureuëng nyan tanggap meunyoe ka meunan hana mangat udeb niko. Pakai jeuet grob di ateueh, tanyoe ayeue niko. Di awaknyan meunyoe hana grob-grob nyan hana mangat niko. Meunan sifeuet manusia niko. Cit niko nyang sapat deuh. Nyan supir moto banda PM toh Solo kadang-kadang. Nyan bék tabijak si buleuen putai peugah niko. Sakét niko. Ho jak hana bubuet kan? Tapi jak nam uroe, woe tujoh uroe, pun nam pilek pih hana, oke jak. Geupeugah phon cit keu ureuëng jak tiep uroe niko. Pat tateupeue, nyan keudeh troh u lapangan niko. Ka troh rombongan geupeugah keu ureuëng jak. Hai dum nan kan. Beureukoh bantang almarhum tu keunan niko. Asai ka tapeugah, tatanyong bacut sapeue bak tu teuntông nyoe, teungoh sakét taga nyan kana. Enteuk hana tanyoe lé ka sakét lom teuh niko. Hai, nyan keunan niko. Itanyoe teungoh teuga-teuga baru tanyoe ka sakét teuh. Kadang tu itanyoe balek. Hana peue lakée meu'ah deungon hana mangat badan. Ha. Bacut teuk Abu. Kiban ka? Wahyu Al-Quran, kemudian hadis Rasulullah, geutamah dengan hadis kudusi. Pakon hadis kudusi nyoe hana meusapat keudeh lam Al-Quran, Abu? Ya. Ha, maksud hadis nyan langsung dari bak kalam Nabi, wahyu Al-Quran nyan langsung dari Allah. Dan hadis kudusi nyoe ata dari Allah keu Nabi, pakon hana geupeutamong dalam Al-Quran? Kon. Hadis kudusi pih kon langsung bak Allah na. Ya. Hadis kudusi iteubiet babah, iteubiet tutoe bak babah Rasul. Asoe tutoe neuhikayah di droeneuh nyan. Asoe tutoe. Toh contoh hadis kudusi nyoe. Hadis kudusi di antaranya nyang paleng biasa taucap-ucapkan lé geutanyoe. "Ya ardu, man khadamani fakhdimih." Nyan soe peugah nyan? Rasul peugah nangko. Dipeugah lé Rasul, "Ya ardu, man khadamani fakhdimihi." Hai bumoe, soe nyang jihitem hiroe lôn, ka hiroe jih lé kah. Nyan peue Nabi? Ya ardu, Allah khitab. Neuhikayah lé Nabi nangko. Dan Nabi ta ya ardu lam Quran na, hana nangko. Jadi, geupeugah rinci, min haitsu lafaz minal rasul. Wa min haitsu makna minal, itu hadis kudusi. Tapi hadis nyang biasa nangko, itu laén, innamal a'malu binniyat. Nyan apa dia? Hana hubungan mika ngon Allah na lah keudeh. Min haitsu lafaz daripada Rasul, makna juga hikayah Rasul. Meunan nyang singkat makna perbedaan hadis ngon hadis kudusi ini. Tentang permasalahan Mu'tazilah. Jadi, pemahaman Mu'tazilah nyan sejak kapan ka na, Abu? Dan Abu bi penjelasan bacut tentang pemahaman Mu'tazilah. Ureuëng Mu'tazilah dan laén meunoe ka meuceukeut bunoe ka. Salah saboh daripada paham nyang geupahami lé Mu'tazilah, nyang kheun atra nyang ka meutuléh bunoe, manusia hán jeuet neuadeueb lé Tuhan. Pakon? Karena Allah Taala nyang peujeuet segala sesuatu khairihi wa syarrihi. Oleh karena nyan, paham Mu'tazilah Allah nyang peugét sesuatu, maka ureuëng peugét maksiat pih nyang peujeuet buet nyan Allah Taala. Maka hán jeuet neuadeueb lé Tuhan. Seiring dengan nyan, meuteumé atra tapeugah bunoe, Allah Taala wajéb peugét aslah, ya, nyang meuikat ngon nyan nangko. Meunyoe na peugét aslah dan raji hán jeuet neuadeueb. Teupat. Neuadeueb lé Tuhan ngon hana neuadeueb lé Tuhan, nyoe adeueb ngon hana adeueb nyoe kon kira-kira jih nyan nyang menyangkut dengan hukum ketentuan. Tapi nyang menyangkut itu dengan hukum syariat. Watée lheueh neupeugét lé Allah Taala, barô neupeutrön hukum. Hukum hana keunong ateueh buet Tuhan. Na muphom hukum hana keunong ateueh buet Tuhan nangko? Sesuatu nyang neupeujeuet lé Allah Taala hana hukum nangko. Watée lheueh neupeujeuet sesuatu lé Tuhan, neupeutrön hukum. Andai kata hana neupeutrön hukum lé Allah Taala, andai lheueh neupeujeuet bak keudeh, hana peue pih nangko. Lagée pajoh ureuëng kaya lé kaméng nangko. Pajoh, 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 pajoh. Hukum, hana peue pih. Tetapi andai lheueh neupeujeuet lé Allah Taala barang nyan, neupeugét eungkôt ka lheueh, neupeugét nyoe ka lheueh, nyang paleng sama, neupeugét uleue ka lheueh, neupeugét iléh ka lheueh. Neupeugét eungkôt nyoe ka lheueh, neupeugét eungkôt laén ka lheueh. Na peutrön hukum, neupeutrön hukum. Umpama, uleue hán jeuet pajoh. Suwiek hán jeuet pajoh. Umpama, eungkôt nyoe jeuet pajoh. Jadi, nyang meulinteung neupeutamong lam nuraka kon kareuna peujeuet. Kareuna hukum nyang menyalahi ngon lagée neupeujeuet. Nyang peutrön hukum pih Tuhan. Alheuh nyan teujatoh buet juga Tuhan peujeuet. Nyang peujeuet ceumeucue Tuhan. Nyang peujeuet seumayang Tuhan. Nyang neubi hukum kon bak jeuet seumayang, kon ngon bak jeuet ceumeucue, bak soe deuh seumayang. Seumayang nyang ka neupeujeuet bak soe deuh. Bak ureuëng peujeuet peue bak peuneujeuet? Bak soe deuh niko. Allah neubi kaya. Soe bi kaya? Tuhan. Apabila neubi kaya Tuhan, lé ureuëng nyang ka neubi péng lé Allah Taala, bak soe deuh péng? Bak droe Tuhan peue bak geutanyoe niko? Teuh bak geutanyoe, teuh tanyong sipo péng, sipo leumo, sipo lampôh, sipo moto, peue jaweueb? Atra geutanyoe. Meunyoe seucara akai atra geutanyoe, risiko harôh geutanyoe. Harôh geutanyoe, hana jeuet keu Tuhan. Teukecuali bèk teukeujeuet sipo tra Tuhan. Jadi keunong huköm kon bak peujeuet. Peue cit keunong huköm teupatah jeuet. Meunyoe jeuet barang neupeugét nyan bak Allah Taala, hana mungken jeuet bak Tuhan, karena meunyoe bak Tuhan jeuet sama dengan na lôn buet bak wajéb. Musti na lôn buet bak barang mungken. Di ureuëng Mu'tazilah, musti keupeue keunong Allah Taala. Di satu sisi keunong ateueh Tuhan, di laén pihak eunteuk icok barang kah, keu tanyong keudroe keupeue icok atra lôn. Icok barang tanyong, tatanyong keupeue icok atra lôn. Padahai bunoe tapeugah meutuah atra Tuhan nangko, mupok dan atra droe keudroe nangko. Jeuet bèk beunang dan tacok, tapoh, tapulan. Cok yue atra Tuhan na peue-peue. Di droe na nangko. Meusidroe na nangko. Geutanyoe hana teutunyok toh ureuëng Mu'tazilah, nyang teutunyok aliran asai meunan jih mandum nangko. Di jih nyan paham nyang keudua nyang kupeugah nan jih keu nyan di jih nyoe. Meunyoe ureuëng tolok ukur agama deungon akai, nyan mandum hanjeuet, karena agama adalah kon akai. Tetapi adalah agama han bisa teurimong lé ureuëng hana akai. Pakon ka jeuet keu meunan nangko? Karena geukheun lam kitab Tahsinul Aqli. Salah saboh daripada pokok teujadi salah, Tahsinul Aqli. Pane jeuet tauko lé geutanyoe saboh barang jroh, karena antara Allah ka neupeugah hana jroh, ngon akai geutanyoe hai patéh. Watée hai patéh lé akai geutanyoe, akai geutanyoe nyang peureulée tapeurbaiki atawa ureuëng peugét nyang leubeh leungkap iéleumé nyang payah tarubah. Hana mungken geutanyoe payah tacok tatinggai atra ureuëng nyang leubeh ahli. Meunyoe nan pakri cit, kiban nyang ka neupeugét lé Allah Taala, eunteuk ka han cocok ngon akai geutanyoe, kon barang neupeugét hana cocok, akai geutanyoe han ék ceureuna. Maka lahé lah awaknyoe tidak cocok dengan akal. Hana cocok lé perkembangan. Eunteuk hana cocok perkembangan, apakah boleh-boleh? Toh contoh mama. Jameun payah geuyue peugét alat seumamak deungon tanoh, ihdahunna bit turab, meunyoe tanoh asèe ngon bui. Peue alasan geupeugah lé ureuëng carông ureuëng bak Indonesia nyan? Kenapa agama Islam menyuruh melakukan nyilatan anjing dan babi disuruh pakai sekali tanah? Karena tidak ada lagi alat pada waktu itu yang lebih ampuh untuk menghilangkan kuman. Nyoe ka lheueh teubiet lé ureuëng Indonesia jameun nyan. Keuseutôt pai teubiet dan soe peugah peue ureuëng nyan. Ha, kan? Tapi andai kata memang di saat ini ada lagi alat yang lebih ampuh menghilangkan kuman daripada tanah, enggak usah pakai. Ngon akai cocok? Ngon akai cocok. Cocok. Tatanyong bak Tuhan, geuteupeue lé Tuhan bak ujong zameun na alat nyang paleng ampuh boh keumeung geuteupeue nangko. Meunyoe geuteupeue pakon jeuet beugamana nangko. Geutakai Tuhan hana alat nyan, nyoe bangai Tuhan nangko. Nah. Nyan keuh neuteupeue lé Tuhan bak ujong zameun na alat nyoe, adak na alat nyoe, nyoe ka pakai. Ka nyan makna nyan. Ka hana lôn teupeue, nyoe takai enggak tahu di ujong zaman ada. Berarti sama dengan phon kon teutimba Tuhan bangai nangko ka. Satu. Ileumèe pusaka nangko lam kitab Lidzakari Mislu Hadzil Unsayyin. Satu untuk ureuëng inong, dua untuk ureuëng agam nangko. Jameun ureuëng inong tinggai rumoh. Maka patôt sa banding dua. Tapi jinoe le ureuëng inong di luwa, dari tukang sampôh, dari tukang parkir, dari tukang meukat, dari pajoh gaji guru, le ureuëng inong agam nangko. Maka minimal adak kon teubalek dua keu ureuëng inong saboh keu ureuëng agam, siri-siri ka. Nyan cocok ngon akai. Hana geuteupeue bak ujong zameun ureuëng inong jeuet tukang meukat dan jeuet keu pegawai ureuëng lagèe atra nyoe nangko. Nyang peugét ureuëng nyan pih Tuhan, nyang bi nyan pih Tuhan, tiada hana teupeue nangko. Maka inilah meuteumé, pakon keu jeuet ujong, meuteumé adalah keusingkatan dan meuteumé keubodohan Allah. Ih, ho salah nangko.